seinni umferð og með langar að skoða dæmi út frá nýju sjónarhorni. Í fyrri umferð sögðu okkur frá því að það sem einkennir konu geti átt með karlmennsku geti átt jafnt við konu sem karl. Þetta var sanngjarnt og rétt, en umræðan vegna ætla ég að velta við fleiri sjónarmiðum til að sýna að hvernig sem við lítum á karlmennskuna, þá erum við góð. Við getum til dæmis tekið mestu harðlífispælingu allra tíma og kalla karlmennsku bara hreinlega það að vera karlmaður. Ok, ekki námi jákvæmt við það. Ekki myndum við vilja vera án karlmann yfir höfuð. Borðleggjandi, við erum með. Svo getum við sagt að karlmennska aðgreinir karla og konur. Og það er gott. Kyn eru ólík og þannig viljum við líka hafa það. Fjölbreytni er jákvæmt og mér langar ekki til þess að hafa það eins. Við í MS mælum við þetta móti því að vera kvenmaður þó sem hrifin af karlmennsku. Afgreitt, við erum þá með. Og þrátt fyrir að karlmennska ætti bara við karlmenn, varu eiginlega bara jafn góðir þótt því konurnar fengum ekki að vera með. Þetta breytir engu umræðuefnið og ekki heldur því að við erum ennþá fylgjandi. Enn önnur túlkunin er síðan þar karlmennskur sem fylgjandi fyrirmynd. Eins og Sigurbjartur sagði, karlmennska gerir kröfandi karlmenn að vera herðir. Sko, Sigurbjartur, ég get alveg hugsað mér verri samfélagsstaðan en það að vera hugur okkur kröftugur og hraustur og harður. Ég hef sagt það áður og ég segi það enn. Ég er með! Er ekki Katrínmelga, því hún talaði að karlmennska er slæm fyrir konur. Katrín, við erum að tala karlmennsku, ekki karlmenn. Karlmennska er hugtaki við dygðir sem finnast í fari kynja, beggja kynja. Og hvernig getur það verið svona slæmt? Ertu að tala móti karlmennsku eða að tala móti kynjamisrétti? Því það eru alveg tveir mjög óskyldir hlutir. Við erum alveg jafn mikið á móti kynjamisrétti, en það er bara ekki umræðu hvernig það verður bara matriðu. Sigurbjartur nefndi hluti eins og það að þola ekki hristu feminista væl sem einkenn karlmennsku. Nei, Sigurbjartur, alvöru karlmenni berst fyrir réttindi. Ég sem hélt að þau verið svo lípaðan í hamarhliðinni. Sigurbjartur þóttist að vera talað frá manni sem setti sér of mikla karlmennsku. Og tók það ítreka fram að hann væri ekki hommi. Ég veit ekki hvernig uppeldið þú fékkst en á mínu heimili var mér kennt að fólk sem tala illa um minnihlutahópa sýna ekki sem mikla karlmennsku. Katrín, karlmennsku þor og karlmennsku þrek eru orð sem allir þekkja. En hefur einhverjir talað karlmennsku afbrýtusemi eða karlmennsku dónaskap? Ég, ekki ég. Og það er vegna þess að þessi orð eru ekki til. Þótt ykkur í ennáttu ekki huga tengi eitthvað drast við karlmenn, þá verður það ekki sjálfkrafa karlmennska. Og Katrín, þessi kallþæni er ekki þetta fel og skort ykkur rum. Katrín talar ekkert um karlmennsku, bara nafnina á henni. Við erum búin að útskýrða. Nafnið skiptir ekki máli, það sem nafnið á að standa fyrir. Ef þið vilja kalla karlmennsku eitthvað annað en það er okkur bara alveg sama, eins og öllum öðrum við neynum. Tókuðu ekki allir eftir því að Sigurbjartur var ekki að tala karlmennsku, heldur karlremba. Karlremba er þegar karlir finnst að vera betri en konur vegna kynferðis. Karlmennska er hins vegar, eins og við höfum oft sagt, mannkostir. Þetta eru tvö andstæð fyrirbæri þótt ég byrja á sömu fjórum stöðum. Karlmennska er áreika jafn skýrð karlmennsku og ég er skýrð kærasti mínum. Vona ég. Sigurbjartur sagði að karlmennska stuðlaði kúin og tengið karlmennsku ofbyrði. Þótt karlmenn gerst oft sigari glæpir en konur þá skiptir það einhver fólki máli. Kæri gestir, það skiptir engu máli hvernig lítum á þetta dæmi. Karlmennska er alltaf góð. Við erum búin að fara út allt í þessar ræðu og sama hver langt ég tegði mig frá hún eðlilega og réttu hugðu karlmennskuna. Niðurstaðan var alltaf svo sama. Karlmennskan er svolítið eins og vandinn sem ég að segja. Hentar við öll tækifæri, alltaf. Næstanum í pontu vil ég bjóða frummælanda andmælanda, Sigurbjart Sturlu Allsson. Thank you.
ferð emissinga allir með ákveðnum vombrið. Ég myndi segja að hún fengi einkunnina 7 á skalanum 3-19. Svo yndislega fyrirsjáni í miskilíkinu sínum, eins og það emissingar skilgreindu hugtaki karlmennska svona 7 sinnum í fyrstu umferð. Fyrir maður sem verða helstu. Fyrst sem nefndi Gía orðabókaskilgreininguna, hugrið, geirhesti og dugnað. Svo sagði Klara að karlmennska væri alltaf jákvæða í fari karlmennska. Svo kom Þórir og lókum að sagði að væri karlmennska að þora að vera með sjálfur og sína tilfinningar sínar. Hvernig honum tókst að gera pólinn með karlmennsku faggalegan, skil ég bara ekki. Það kaupin ekki þetta rugl, eru þið bara með öll, má það. MSI kreftur kannski að velja þessi skilgreiningu áður en áður en kjarninni líkur. En góðu gestir, vitið þið hvað? Ég álasa fólki eins og MSI bara ekki neitt. Þau reyna svo máttleysislega að reyna stoðmyndir trú sína að karlmennska sé eru bara ákjósanlega til svun. Þó svo hugmyndir karlmennsku sé ekki nema sýndarmennska, birtingarmynd óöryggis. Og þeir sem stæra sem mest af karlmennsku sinni eru með þeir sem telja sig sífært fyrir að vera sanning. Slagsmóla hundar niður í bæ, stera tröll sem gerir ekki annað en að lyfta lóðum fyrir framan spegil. Gæjar sem að pissa á aðra gaura í búningsklefum fótboltaliða, fara síðan að tala kettlingar og hvað að geta drukkið mikinn bjór. Og ætlar einhver að fara að neita því að taumlaus sýnistur þessara manna sé ekki rótföst hugmyndum þeir karlmennsku. Ótta þeir að öðrum þykir ekki nægilega mikil karlmenn. Sko, emmissingar eru gæl sem er alltaf að spyrja alla í kringum sig hvort þau séu aumingjar, en hann er í rauninni alltaf að spyrja sjálfan sig á sömu spurningum. Óöryggi emmissingar stafa nefnilega af því að þeir halda þeir uppbyti ekki kröfurnar sem eru gerðar til þeir. Kröfurnar að þeir eiga að vera harðir af sér, einfalda vegna þess að þeir eru strákar en ekki stelpur. Og góðu gestir, við ætlum bara að byrja hvert og eitt okkur á því að horfa á the man in the mirror og ask hann að change his ways. Því ef þú vilt make the world a better place, þá verður bara að take a look at yourself. Make a change. Og kannski muni þó þess að fáránlegu undirleggjandi karlmennsku kröfur einn daginn heyra sögunni til og karlar eins og ég. Geta setið allsbyrjir eftir á kaffihúsum bæjar eins og til dæmis lesa uppgáttur bókinni Ég heiti Ísbjörg, ég er ljón eftir Vigdís í Grímsdóttur. Á þess að skammast. Gía sagði að hvernig sem maður lítir á karlmennsku sé góð. Gía, það er ekki satt. Karlmennska er ekki góð þegar þeir sem búa yfir henni líða fyrir það. Ég er á móti karlmennsku af sömu ástæðu, ég er á móti peningum. Þeir sem hafa það ekki líða fyrir það. Emmissingar var reyndi sí og æja að segja karlmennska eigi líka við konur. Ha! Það að orðið karl sé inn í þessum gefur væntanlega til kynna að það sé áttu karla. Ef umræðni væri kvenleiki myndi ekki ganga að segja að naglalakk og háir hælar væri sjúklega karlmannlegir. Gía reyndi halda því fram að við séum að mæla með á móti karlmennsku heldur, við verum ekki að mæla á móti karlmennsku heldur með heldur á móti karlremsku. Karlremsku, ó, einhver var ekki heimavinnuna sína. Ég kynni hér með skilgreiningu A til C. By the way, þetta er ógeðslega mikið einföldun og ég held að þetta er ágætlega. Númer A. Karlremba felur í sér karlmann sem þykist vera æðri konum sökum tilfellis. Númer B. Karlmennska felur í því sann mann sem reynir að vera æðri eða jafnöðrum karlmannum með því að virðast ekki karlmannlegastur. Og númer C. Gía veit ekki neitt og hún veit ekki hvað hann að tala um. Þóri, hugsa ekki á þeim að tala. MH er á móti tilfinningum að hetjum því það er svo karlmennskulegt og MH er á móti karlmennskulegt. Vatn og það að drukna tengist líka. Þú veit samt ekki að móti vatni þó þú veist að móti því að fólk drukna. Þóri kom upp og sagði að hugtæki karlmennska hefði alltaf staðið fyrir það sama. Já, ef Gunnar og Hlíðanda hefði alltaf verið bara geðið miklum tengsl með tilfinningar sínar, þó hefði hann verið geðið karlmannlegur. Ladies and gentlemen, auðvitað er munur úr því að vera karl og kona, við meðum ekki láta það hefta okkur svona og gera okkur óörugg með okkur sjálf. Það er svo fucking pirrandi að geta ekki talað við vini mína um myndina Stepmom með Susan Sarandon, sem er bæðið og geggjuð mynd, bara því að það er ekki nú töff. Strákar, frelsum okkur frá þessu helvítis rugli og byrjum heima á mér í kvöld þar sem við blöndum okkur kosmós, höldum lesing og byrjum í kallaslag. Já! Fundarstjóri, fyrst Gía fekk verið nýjar pælingar, þá hlýt ég að mega það líka. Og nú skal ég stóð að ljós mitt skín. Karlmennska getur verið einn gildis hlaðin djöfull og þess vegna fyrir við taugað þar sum. En innihaldi kemst ekki alltaf til skyn. MH kann halda karlmennskan, snúst afbrýðisemi, ruddaskap og meira segja það að lemja konuna sem. Já, það er akkurat það sem við segjum þá sem sýnaf sig svona viðbjóð. En það er karlmenni, eða svo við í MH sem við norða það. Just kidding. MH kann skilja bara ekki umræðum. Þau koma bara á allar móti því þeim finnst það svo post-modernist eða hvað það heitir sem þess að heitt það í hamrahliðinu. Leyfið mér að útskýra smá fyrir.
Nú skal ég forklara þig. Það er bara óeðlileg hegðun að vera á móti karlmennsku. Eða ueðlileg hegðun, eins og sagt í MH. Við hreinlega verðum að vera með karlmennskunni í þessum nýja, skrýtna heimi. Heimi sem var svo pómo, indi, trendi, artu og abstrakt að allir eru að missa við. Sjáu þið bara MH-ingana, mönnum fyrst þessi hegðun bara svo í lægju. Katrín Helga fekk að koma ykkur upp og segja kæristin vill ekki tala við mig, börn þú og hjá mér, samt sínir er karlmennsku. Og það er bara að klappa fyrir þessu. Karlmennskan stendur fyrir algildar og eiginar þingdi sem mega ekki gleymast. Karlmennska er það sem við þurfum í heiminn sem er uppfyllun af ábyrðarleysi, heigulshætti og Justin Bieber. Sigurbjörn þess að karlmennska var það sem greindi karl frá konum og hann var á móti. Segjum svo að það var rétt sem það er ekki. Þá ertu á móti karlmönnum. Þetta er besti póll í heimi. Við skulum lána ykkur Kristínu í tvær ræður og gá hvort þið gangi eitthvað betur. Katrín Helga talaði að konu sem sýndi á sig karlmennsku væri ekki eftirsóknarverð. Fyrir utan það að þú skilur hugtaki greinir ekki neitt, þá þykja duglega sjálfsöruggar og hugrakkar konur bara djöfulli sexi á mínum heimaslöðum. Katrín sagði að alvöru karlmenni var þeir sem sýndu af sig karlmennsku. Nei, beti þetta er okkar. Sigurbjartur sagði karlmennska styrst bara lyft á lóðum, niðurlega aðra og pissaðu sturtum og þessi hluti verið rót karlmennskunar en ekki þess að dygða sem við nefndum. Fyrir ekki hvernig má bara ljúga í morfis. Ég líka með leikinn að leik. Sigurbjartur, þú ert leikinnlegur. Nei, býttu, þetta er annar leikur. Sannleikurinn. Katrín Helga talaði illa um karlmennsku en það hélt hún. Hún talar eitthvað um eitthvað ruddaleg karlmennsvín en myndist ekkert að þá mannkosti sem hugtaki merkir og þekkjum öll. Það er karlmennska en ekki það sem þeim dætti huga klína ávala fyrir þessa keppni. Og þú, Sigurbjartur, hvernig getur sagt allt það sem hún sagðir, gengið svona í pontinu og sest beintur hliðina sem fúlskeggja karlmennsku goði sem er kallið liðstjórn. Ég bara botna ekkert í því. En hún gerði tekið karlmennskunni eftir á árásagirni sem ég skilir. Ef árásagirni og ofbeldsteig var enginn í karlmennsku, var öll mesti karlmenn landsins vist á litarhrauni. Er það í alvörinu ykkur skoður að glæpa með sér karlmannlegasta stjætt landsins? Og Katrín Helga, það er ekki okkar að kenna að kærastin vill ekki leika á þig og það meira ekki heldur karlmennsku að kenna, með svo skorts á það. Það sjá allir hérna hvað það er óeðlileg hegðun að vera móti karlmennsku. Að vera móti því að ég og þú sýnum af okkur karlmennsku. Það er margt sem ég skil ekki í þessum heimi, en það er eitt sem ég er alveg handviss um. Það er aldrei nóg af karlmennsku og það er fólki eins og þeim að kenna þegar hann er skortir í þessum heimi. Fundarstjóri. Þessi ræða heitir Feimnir hommar í hreiðu snarðarinnar. Nú, í ræðukennast í þessari, ef maður er á móti eins og við, getum að vera á móti því sem felst efnislega í umræðinu. Það er verið okkur helsta nálgun í kvöld, að vera á móti því sem felst efnislega í karlmennsku. Það er hversu slæma áhrún hefur stráka og viðalega því að steypa þeim öllum í sama mót. Það er hins vegar einnig að vera bara á móti orðinu sjálf. Í þessu tilviki, orðinu karlmennska og ef við flettum upp í orðabók, eins og efnlýsingar hafa þegar gert nokkuð sem ég kvöld, segir það, eins og við vitið, að orðið karlmennska fyrir sér fyrirbreiðið eins og vera duglegur, hlustur og hugrakkur. Og ég spyr, hvers konar yfirgangssemi er það eiginlega að taka þessa eiginleika og segja þeir séu eiginleikar karlmanna? Alveg róleg, ég er ekki að fara að há einhverja jafnréttisbaráttu í pontunni, en hvað er rétt eiga karlmenn á því að taka hristimennsku, dugnað og hugrekki og fella þetta nýtt nafnorð sem er byggt á þeim sjálfum? Á þeirra eigin kyni og eðli. Ég er karlmaður og í skilgreiningunni á karlmennsku minni ætla ég að setja dugnað, hugrekki og hreysti. Þú veist þið vitið, bara the basics. Viljið því að enda sem ég fara að gera enn betur og bæta við fleiri eiginleikum en undir þessu orðabókarskilgreiningu svo það er þegar gert. Eins og til dæmis bara gáfu og skynsemi, því að vera fljótur að hlaupa og góður í Lego og því að vinna að hlaupa. Þú veist þið vitið, öllu hinu sem einkenni líka bara karlmenn. Og karlmannlega konu. Ég er ekki að segja það að strákar geta ekki stundum verið hugrakkari, sterkari og jafnvel hlustari en sterkur. En það er ekki sanngirni í því að taka þessi fyrirbrigði og fella þau undir eina regnhlíf sem heitir karlmennska. Því já, og nú fer feministaöryggiskerfið ykkar í gang. Stelpur geta líka verið hugrakkar, duglegar og sterkar án þess að vera talist karlmannlegar og það er ekki þurfa að lifa við þessi einkenni sem eignuð strákum af strákum.
Stelpur, hvenær ætlaði að hætta að segja þegar konur gerir eitthvað vitis eða karlmennska? Var réttindi bara að kvenna karlmennska því hún kostaði þor og dugnað? Það kaupur þið enginn og þið vitið það. Fá stelpur kannski ekki að kjósi að mest? Nei, en þess verðum ekki mótið þeim eiginleikum sem hugtakið karlmennska gefur í skyn og höfum aldrei sagt það, enda er það ekkert árans umræðandi. Ef ég er á móti eiturlyfjum sem gefa hamingju tilfinningu eins og já, heroinni, þá getum vel verið á móti heroinni á þess að vera á móti hamingju og ég fer létt með það. Klara sagði að konu sem sína karlmennsku sé töff. Er Miss Olympia töff? Er kona með skegg töff? Hvað er í gangi hérna? Klara sagði við segjum að vera allt í lagi að lemja konu sína. Klara, við sögum það aldrei og það særum mig að þú skulir hafa saklað okkur þetta. Emma sem hingað til bara haldið fram að alltaf jákvæða sem einkenni menn og konur sé karlmennska. Eins og það er sína tilfinningu sína. Þið megi bara ekki fá hugtakið karlmennska lánað og skella því að eitthvað allt annað eins og það er sína tilfinninga sína. Þetta eru tvö ólík og algjörlega óskipt hugtök dálítið eins og eldspýta og eldspringa. Gía kom svo gáfulega orði og hún er alveg ánum með það að kynin sé ólík. Þar erum við sammála og... Klara, þú varst í svona ára komar upp í pontu og samt sem það var ekki sagt okkur af hverju pressan sem settir að stráka sig ekki að vinna slæma. Svo gengur þetta að segja sífellu að konur geti verið karlmannlegar, við erum búin að afsanna þetta mannlýsan þín. En með þess að tökum ekki þátt í þessu kjaftaði, þegar þið segir karlmannleg kona, er það fyrsta sem þið hugsið dugnaður, hristi og hugrekki? Nei, þið hugsið djúbrönd, svitablettir og upphandleggsvöðar. Klara, það er svo skýrtar að snúa þessi umræði þegar við MHG sem einhvern veginn að tala gegn dugnaði, hugrekki að hristi. Við erum bara að benda á þessu eiginleikar að við sem karlmennsku að gera. Þetta hugtak eignar sig bara þessa kosti og segir restina ókarlmannlega og það er það sem við erum að móti, þrótt í þessu í hausinu þér. Góðu gestir, ég er efnislega móti því sem felst í karlmennsku því það er vel slæm áhrif á stráka. En ég er líka bara móti þessu orði, karlmennska. Flestir þeir strákar sem ég þekki eru nógu hugrekkir til að viðurkenna að mannkostir þeirra koma kyni þeirra ekkert við. Þetta er síðasta málskjöld ræðuna sem heitir Feimnir hommar í hreiðri snarælunar og hún er klofin upp með aukasetningu og þremur samtengingum og nú er hún búin. Fundarstjóri, við í MS hétum þess í byrjun kvölds að vera hnipið og sanngjörn í þessar umræðu. Og það höfum við gert. Við ákváðum strax frá byrjun að skilja alla útúrsnúninga eftir heima og mæta með karlmennskuna eina að vopna. Við höfum mælt skilyrðislaust með karlmennskuna. Ég skal alveg gefa Emma og krökkunum það að þau eru sniðu og skemmtileg. En það mun engu breyta það hvað karlmennska er í alvöru og hvað okkur finnst hann. Því jafnvel þótt við í MS töpum þessari keppni, þá er hvorki ég fundarstjórinn, dómararnir, nétið áhverfndu góðir. Að fara að draga úr karlmennskunni. Ekkert okkar ætlar raunverulega að minnka karlmennskunni. Og hvað segir það? Hvað segir það ykkur um málstað menntaskóla sem Hamrahlíð ef enginn hérna ætlar raunverulega að gefa karlmennskunni upp á báti? Þessi málstaður var glataður alveg frá því að Sigurbjartur fór að tala að karlmennska ýtti undir kúin á karlmennum. Sigurbjartur, þetta er mesta kjaftaði sem ég hef heyrt. Hvernig dettur þér í hug að reyna að selja það að karlmennska hafi þessi áhrif í ljósi þess að karlmennska er einmitt þær dygðir sem við þyrftum til að brjóta svoleiðis hlut á bak aftur. Aftur á móti hef ég aldrei heyrt það að karlmenn séu eitthvað kúaðir. Og hvað þá af karlmennsku? Næst þegar hún kemur í mitt hús, í mína pontu, skaltu hafa eitthvað til málana að leggja sem er ekki hreinn og beint skáldskapur. Góði gestir, MH-ingar mættu hingað í kvöld með það í huga að reyna að mála fallegt fyrirbæri eins og karlmennsku upp sem eitthvað djöfulsins verkfæri andskotans. Ég vona innilega að ég sjáu því gegnum þetta þvað. Karlmennska stuðlar ekki að kúun, ekki einhverjum stereótypum og alls ekki að ofbeldi. Þau geta alveg komið þetta upp og tala á móti almennu óréttlæti í heiminum. En það er ekki umræðuefnið og það tengist karlmennsku ekki neitt. Ef við höfum meiri karlmennsku væri minna af þessum vandamálum sem þau segja að karlmennska leiði af sig. Sigurbjartur sagði að karlmennska aðgreinir kalla frá konum. Nei, það sem greinir kalla frá konum er ylitungur. Karlmennska er hugtak sem notaðir yfir ákveðna kosti, ekki eitthvað vísindalegt fyrirbæri. Bæði kallar og konur geta búið við karlmennsku, líka sýnda sér drengskap og tala móðurmál. Katrín er á móti karlmennsku því hún er á móti því að hugtaki komin á kyn. Katrín, það er bara allt önnur umræð. Orðið sem slíkt skiptir ekki máli heldur merking þess. Ég gekk ekki ræðukeppni til dæmis á móti keksi á þeim forsetum að ég vilji freka kalla það Katrínu. Þið eru bara að flýja umræðu.
Katrín talaði að konur gætu líka verið hugrakkar og duglegar, sem er hárrétt. En það var hins vegar kjaftaði að konur þurfa að líta út eins og kallmenn til að hægt sé að kalla það kallmennsku. Þetta er hugtak, krútið þitt, ekki efnafræðileg formúla. Katrín, kallmennska er jákvæð samkvæmt skilgreiningu og það sést greinilega á því að það notar engin orðið sem skammar hennar. Við þurfum ekki að leita lengra, staðreyndirnar blasa við. Þið hefðu átt að láta okkur vita fyrir viku síðan ef þið vildu umræðefni kallmennska eins og hún er túlkuð í haustnum á Katrín. MH-ingar hafa lokað augunum algjörlega fyrir þeirri staðreynd að kallmennskan er hugtak með merkingu sem hefur lengi verið til. Hún stendur fyrir vissa dygðir sem við hrósum fólki fyrir, en það hefur engin nokkuð tíma kallað einhvern kallmenni í niðrandi merkingu. Góði gestir, ég reyni að sýna með kallmennsku alltaf í öllu sem ég geri. Og nú skora ég á þig, Katrín Helga, að koma hérna upp og sannfæra mig persónulega að ég að minnka mína kallmennsku. Sannfærðu mig án allrar kaltani og fimmurabrandara að ég að draga úr öllum þeim dygðum sem búast í felast í kallmennsku. Og ef þér tekst það, skal ég samt taka þig eins og kallmann. Setjast hjá mér, nú var ég ennþá óvörgari og vona að enginn hafi tekið eftir þessu. Gerðu svo vel. Ok, Jenny. Hvað segir mér bjóður að þetta geta á þér? Ég er eftir ekki. Svo sterkur maður. Svo sterkur maður. Tjögur fæn mikla höfnunum til fyrir konum. Rosalega líður í mér illa. Ég hef bara varla list á matnum. Ég er alveg að brotna niður. Ég verð að fara, annars fer ég að grenja fyrir framan alla. Halló, fyrir mjög þau? Ég trúi þess ekki, henni líst vel á mig. Ég er í svita bari. Það borga þetta reikningur? Ok, já, já, vá. Það var til reikna þetta með þetta. Ok, takk. Má ekki fara að grenja, má ekki fara að grenja. Stattu í mömmu lillinn, þá má enginn sjá hvað ég er lítill í mér. Skipt einu takk eftir þeim, ég verður að komast í skjól. Ég má ekki fara að grenja, ég má ekki grenja núna. Ég er alveg sjómaður, ég er enginn sé hvað ég er lítill. Þegar lokið er tekið af,
blasir við mylstan ein. En mér syngar hafa sagt þrönt í kvöld. Í fyrsta lagi að orðið sjálft skipt engu máli sem ég kem að setja í ræðinni. Í öðru lagi að konur getur líka verið karlmennir. En af hverju þá að tengja þetta við karlmann? Í þriðja lagi að karlmannskan sé bara allt sem er jákvætt. Ok, í fyrsta lagi kjaftari og í öðru lagi hvað þá með það sem er ekki karlmannir? Er það bara ekkert jákvætt og það? Svona rauk þeir sko aldrei fengið að svinga það sem ég úrstu. Í gettó. Fóstbræður sýndu það afar vel í sketsinum Mummi kemur í land sem við horfa á einna rétt á þann. Hvernig karlmannska virkar eins og napalm sprengja á sálalíf saklausa drengja. Þessi skets er svo snildarlegur því hann sýnir svo vel hvað karlmannska er í raun. Yfirborðskennd tilraun til að fela eigið óryggi sem því miður allt og margir strákar gera. Ástæðanum fyrir því ég valdi að sýna ykkur einmitt þennan skets er svo að ég er Mummi. Nei, djók. Við í Anhá erum að móti karlmannsku, bæði efnislega. Það er að segja hvernig hann fer við litla stráka eins og Sigurbjart sem er að kikna undan þrýstingnum að þeir alltaf sýnast harðir og hugrakkir þegar það langar raun ekkert frekar en að vera frjálsir, naglalakka sig og lesna það sígrett. Og við erum líka á móti orðinu sjálfu. Það að binda eiginleika og borði hugrakki, hreysti og dugnað á einungis við annað kynið. Þetta er rugl og orðið skiptir máli. Maður getur alltaf spundið eiginleika á borði skynsemi, fegurð og hreyfigetu við ákveðin kynþátt. Vá, hvað Hannes er sætir og skemmtilegur. Geðveitt mikill svona blökkver, veistu hvað ég meina? Og MS ykkur finnst þetta var allt í lagi. Fyrir spilinni skott að þessi brenglaða hugmynd um karlmennsku. Fá að valhoppa frjáls og svo lítil snareðala huga stráka og rústa sálarlífið. Þórir og kúguðu konunnar þarna hinum megin hafi allt kvöld talað hugrekki, dugnað og hreysti sem þau tengja bara við karla, ekki konur. Og hafi gerð svo fært rök gegn þeirri staðreynd að karlmennska hefur margt slæmt fyrir með sér á borði kún karla sem búa ekki yfir henni og fáránleika þess að tengja öll þessi jákvæða hugmyndir við karla en ekki konur. Þeir hafa því bara svarað svörum okkar. Þeir voru svo upptekin af því að spila börn að þeir gleymdu að spila svo. Þórir sagðist aldrei hafa heyrt það að karlmenn væri kúgaðir. Ef þú vilt hafa þér ákveðan hátt til þess að þóknast samfélaginu og finnst þú þurfir alltaf að sýna þér hugrekki og þor, jafnvel þegar þú vilt ekki, þá er það kúgun. Kúgun á ákveðnum staðalímdunum og í þessu tilviki staðalímdunum karlmennska. Face it, fuck face. MS-ingar hafa verið að tunglast á því allt kvöld að konur geta líka verið karlmannlegar. Ok, en af hverju þá að kalla þetta karlmennsku ef þetta hefur ekkert meira að gera með karla en konur? Þetta var svo ógeðslega sjálfkvært. Ef karlmaður hrósar konu fyrir því að það sýna þessa karlmennsku, kosti sinns einkyns, þá er það bara alveg eins og ég myndi ganga og hrósa flottu fólki fyrir að sýna þessu mikla karlmennsku. MS-ingar eru alltaf að segja að við megum ekki vera á móti orðinu sjálfu því það skiptir engu máli. Ok, þá ætla ég frá að kalla MS Faggaland því hei, orðið skiptir engu máli! Þórinn Mannvitsbrekka sagði að karlmennska stuðið að staðalímdum. Já, það gerir það. Góð gestir, karlmennska er ekki töff. Hún er heimskuleg. Það sem samt ennþá heimskulega er ekki bara viðurkenna heldur reynda meitt lofsingja eða fordómafulla hugtak. Hugtak sem neyðir stráka til þess að haga sér ákveðin hátt vilja forðast það að vera kyni sínu til skammar. Þetta er það sem MS-ingar hafa verið að breyta hér í kvöld. Þetta er það sem þeir vilja. Og nú, kæri fundarstu mín, nú máttu gráta. Já! Það er þetta var skemmtileg kemni og gaman að sjá margar stelpur tala karlmennsku. Var eins og rósandi með eitt og það var að einu neymdrópi voru Dustin Hoffman og Justin Bieber. Í kemni karlmennsku. Furðulegt. En heildast í þessar kemni voru 2574. Sem er svakalegt. Annað liðið var hlaut 1231 stig. Hitt hlaut 1343. En hérna, það var ræðna Guðsins líka. Og hann hlaut 515 stig. Sem að gefa okkur góða mynd af þessari kefni.
lagmaður kvöldsins, hann kemur um mér og heitir Sigurbjörnur. Samanlegið stærstans ósigur er jafn eða meira en 50 stig. Segir þér eitthvað? Nei. Þá fær liðið sem sagt sem að tveir dómarar dæma sigur, það vinnur, óháð stigafjölda. Skiljið? Starfræði lengur. Og það er raunni gutt. Nei. Sigurliðið. Við það sem þetta. Mæna hann fótt auðvitað hún. Sigurliði í kvöld með nokkuð stig. Segðu það! Ég var fótt að laga mér. Nei! Já, en hérna Sigurliði í kvöld. Fyrir úrslit og keppi við MF. Það er MS.